Rohingyar history. Zodi Bormar militeri hanot foijjonto zaban gorí óile onora kucíc goríba buli acá gorí. Hon hotá buli hoile ehón kessú Bormattú, Myanmarottú za asé de Arkanor bútottu kessú hóbor bair ór. Toi militeri Min Aung Hlaing e tuáñra átiyar dóijjo de híine de asé de, tuáñra lana cágor, tuáñra ki sóo diyan diya zaibo. Toi Moge de asé de, yíanor mazé añára Bormar militeri hókumotor tole táibolla sai, añára kubai ócuk sai. Te hás gorí añí Min Aung Hlaing ore hoóir, Kuran zibá Allar torfóttu nazil goijjé, ibá hono bana musolmanolla buli hoiyóre nazil goijjé de no. Ibá fura duniyar insanolla. Kuran saileyó rahmatan lil alamin. Añárar nobi zibá Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyai wafat goríyore kobor giyé, Allar hañsé giyé. Tañí de asé de Allaye Kuranor mazé hoiyé de, añár nobi ibá de asé de rahmatan lil alamin. Kuranor mazé bibinno ayator mazé estadi goródde óile Kuran ibá de asé de, fura de asé de, bana musolmanolla no, fura duniyar sompotolla de asé de rahmatan lil alamin. Kuran ibá hár uggwá insánor cántilla buli Allaye de asé duniyar mazé di beçáiye de. Manon no manon, in sompotor ham. Musolmane manile musolman kamiyabit zaibo. Baade oinno oinno binno binno sompot ókkole zodi se Kuranor ayat motabek mani zadde óile, nobir etaat no gorók, Allaré no manók, yá baade yó Kuranor zodi se kessú ayat ókkol ziín Allaye hoiyé, hé motabek solodde óile, hár uggwá insáne cánti hásil gorí faribó, cánti adai gorí faribó. Allaye bibinno ayator mazé ki hoiyé de, أنتم أولئك تحبون، تحبون الله. Hóde, tuáñra hóde zeto, أنتم أولئك يحبون الله. تحبون، يحبون الله. Hóde tuáñra zeto de asé de muhábbot goríba gorógoi. Hóde tará hóde tuáñrare muhábbot no goré. Allaye hono nam dóri no hoó. Allaye ki hoiyé de? أنتم أولئك يحبون الله. Hóde tuáñra zeto muhábbot goríba gorógoi, tará muhábbot no goré. Yíanottú Kuranore zodi se gobir buzódde óile, añí hás gorí Min Aung Hlaing ore hoóir, Mogore tuáñra zeto muhábbot goríba gorógoi, Moge de asé de Arkanor ar de Myanmaror hono sompotottú muhábbot no goríbo. Kiyá? Taráttu de asé de ekkán dec lage de, etolla Kuranor ayat ibáttu de asé de buzá zadde ze zare zeto, hono uggwá sompotottú tuñí zeto muhábbot goríba goró, sompotottú ibáye tuáñre muhábbot no goríbo. Hétolla buli hás gorí Min Aung Hlaing ore hoó zar, ehón Sanganar mazé de asé de ziín manúic ókkol gór duar tuli der buli hoór, hoddúr soitto, hoddúr misá yían hoi no fari. Sanganar mazé montor añí decót táite fúnilam de, héçe de asé de hono uggwá de asé de Ruáingga buli hoiyóre name de asé de fara tara asé hoiyé de, fúna no za. Ar militeri Min Aung Hlaing ore hoiyé de, ehón bút, bút goijjós, tar baade bútor mazé tui bola zuri loi loiyós. Baade de asé de búte faile faiyós, zeén ók. Hono sompotottú mazé zodi se zulum goródde óile, tor zulumor bodolar mazé Allaye tor de asé forazito goríbo. Duniyar mazé tuáñra dekíba, Amerikattú zeto cókti táibo to, fura duniyar mazé zedún sompoti asé, taráttu zeto cókti táibo to, Allaye ziyán forikolpona goré, híyan óibo de. Híyar baade honíkiye hono Allar forikolponar mazé kamiyab ói no faribá. Hétolla zibá Mog sompoti asé, Mog sompoti ibá de asé de, Ruáingga decór baáttu golai, e sompoti ibá de asé de, honó ottór mazé Myanmaror sompoti edde Arkanor sompotire muhábbot no goríbo. Etolla militaryr ulda de asé de ehón Ruáingga zibá Salvation Army asé, tarár zubanottú yó honó ekkán de asé de obizuk faa no za. Baade hodún maincé geng kélaiyóre Ruáinggare ar de military loi mukabela gorá dibolla sa. Te etolla hoddúr sóitto ar de misá hóbor ókkol bair óile yián no zani. Montor Kuranore study goríre, Kuranottú faa zadde, Kuran ibá de asé de hár uggwá sompotolla de asé rahmot. Tuáñra ze zikká maniba mano goi, ze zikká, ze dormo falon goriba goró goi, Kuran ibá óilde hár uggwá insánor rahmot hísabe de asé de Allah nazil goijjé de. Te etolla añí hás gorí miya Allaingare hoi, fura de asé de Myanmar de Arkanor sompodaire basaito mon tar dóile, Mog loi aró beci zobordos mozbutor sáte de asé tuáñrattú mukabela gorá foribó. Fura de asé de mui president faiyum, baade ar zonore zulum gorim, en gorim, yián zodi dilot anot dóile, honikke kamiyab no óiba. Duniyar hálot só, ítara to kamiyabir dóilla adde. Ehón de asé de titiyo biccojuddó basibálla ebbe hañsé hañsé aiccé. Ziyán de asé de Donald Trump de asé de Raciyar telor tanker ziyán dohól gorí loi giyé, ín hodún sontorasi ham. Asole ma duniyar mazé titiyo biccojuddó aibálla bóli asé de. Ebbe hañsé hañsé óiye, enottor mazé zodi se tuáñra no buzíyore, baade insán ókkolore maribálla cesta goródde óile tuáñra nakam óiba de. Allar mumin ókkol de duniyar mazé zinda tákibo, hámaká duniya yiánor mazé Allar mumin de asé de hókumot goríbo, Allar muminor átor mazé de asé Allaye duniyare gosái dibo. Beci nafak tabak iín dúita iyóre sáf gorí ore engori gosái dibo. Etolla Allaye hono kaferolla hásorot gorí ore Kuranor mazé hono uggwá ayator mazé no hoó. Ar Allaye Kuranor mazé ek zade asé de moóin maro heno no hoó. Ek zade asé de fitna goró heno no hoó. Kuran hoiyé de íba, Kuran hoiyé de íba rahmatal lil alamin. Allaye Kuran ibá fura alamolla ekkán rahmot hísabe. Ar añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zibá akir zomanar mazé di fathaiye ibá de asé de rahmatal lil alamin. Ar fura duniyar mazé hono uggwá de asé de musolman baade oinno sompodaye añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ekkán kaferor de asé de ulda hotá hoiyé de endilla, kaferor ulda de asé de hadis, íbar zubanottú hono ekkán foman di no faribo. Manon no manon yián sompodair hotá. Manon no manon sompodair hotá. Montor añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allaye Kuranor mazé zendilla hoiyé, endilla rahmatal lil alamin zendilla hoiyé, íba fura duniyar insanolla rahmot hísabe ham gorí diyé. Hiyóttor mazé ze lorai ókkol óil, baade maramari óil, beggún de asé de sompodair ókkole mucakil gorónor zoriya, ekzonore ekzone zulum gorónor zoriya, toi de asé de Allar nobittú de asé de lorai gora foijje. Hono issa zuke, hono uggwá sompodaire zulum goríballa, hono uggwá sompodaire dec kariballa, hé hísabe de asé de lorai goijje buli, hono uggwá de asé de biggani hísabe, elomdar hísabe honikiye de asé de, uggwá na ayat dahái faribo, na uggwá de asé de hadis dahái faribo. Ére gorí gollot hísabe de asé de, kafer ókkolore mara hén gollot, híte Kuranore no buzé, híte hadisor de asé de ulda hoór. Hétolla hoódde ziíne decór ain kanun no mane, decór sompodair ókkolore zulum goijje, hítarar loi mukabela goijje de. Zedún nobi aiccíl, híine yó añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ó, decór ain kanun no manonor zoriya gorib manúcore zulum goijje de híyanolla buli ek házar lorai ókkol óilde, fitna ókkol óilde. Yá yó Mog hoó de íbaye Arkanor edde fura Myanmaror hono ain kanun no mani, taráttu de asé de Arkanore dohól goríballa buli, tará lamba thaim de asé de añára zulum gorí aiyér. Toi híyanolla hás gorí military miyalaingattú buzá óibo de zulum ar honnil. Ar militeri miyólla zodi se gollot buzíyore, zodi se zibá Salvation Army asé, ze Ruáingga asé, inor ulda zodi se honó ekkán duniyabi kanun banaiyore, tarare hótom goitto saádde óile, tóile militeri hótom óibo. Tóile militeri hótom óibo, somproday ókkol moribo. Moge goitto saádde óile, Mog ókkol de asé hótom óibo, Mog ókkol moribo, somproday ókkol moribo. Te hétolla añí hás gorí fura Arkanor de Myanmaror somprodaire hoóir, tuáñra Mogore de asé de fottahár goró. Mogore honó ekkán sujog no goró. Mogor loi aró honó ekkán milamilci gorí ham no goró. Tarare honó saájjo modot no goró. Arkanottú adde fura Myanmarottú zetodin Mog asé de zodi ere hótom gorí no faró, honó uggwá somproday de asé de cánti gorí gúm zai no faribo. Honó uggwá somproday cánti goríyore gúm zai no fariba tuáñra. Zeto siyasot goríba goró, zeto de asé de rajniti goríba goró, zeto de asé de baba sinta goríba goró, e Mog somproday adiya dóijje de, ar zodi tuáñra hótom gorí no faró de óile, ibáye honikare gúm zaito no dibo. Ibáye honikare aramor sáte gúm zaito no dibo. Yián Kuranor itihas. Kuranor de asé de ayator maze asé, itara óilde zalem. Mog bagi zibá atiyá dóijje, ibá óilde zalem. Te hétolla añí hás gorí miyólla engare hoóir. Ehón hóbor loi ar ehón añára de asé de, ekcónot zai no fari, hóbor loi ar hotábattári hoi no fari. Añára to hotábattári hoódde óile, añárattú de asé Kuran loi ar estadi gorí hoó foribo, baade Allar nobir etaat motab sola foribo. Miyólla enga Allar nobir etaat motab no solle, tolle duniyar maze cánti asé. Zodi se niyai de oinnaire forok gorí farodde óile. Allaye duniyar maze hár uggwá somprodaire cánti dibo buli hoiye, cánti gorí solodde óile. Amerikar dhoilla goille cánti dibo né? Amerikar dhoilla goille cánti dibo né? Amerika iye de asé de, itar loi itare bazai di, itar loi itare bazai di. Baade duniyar maze lorai cúru gorí di, baade átiyar besa, itar tel dohól goron, uitar sompotti dohól goron, ar zonor uore de asé de, tes de asé de, tesore kaim gorí don, tesore barai don, tes lon, iín hono cántir ham no. Kafere cánti gorí tái fariba, zedún sompotti asé, sompotti beggún cánti tái fariba, niyai motab solodde óile. Oinnai motab solodde óile beggún ocánti óibo, bana musolman no, fura duniyar sompotti zedún asé beggún ocánti óibo. Te hás gorí añí militeri miyólla engare añí onurod gorí, hétab gorí hotá hoóir, hóraf adde gom forok goríyore ham goríba buli acá gorí. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.